والآن مع ضيوف الشرف نورة الحياوي والفنان عمر أطرق. أعتبرهم ضيوف الشرف، هم ومجموعة حسن باسيدي. نطلب منكم أن تتفاعلوا معهم لخلق نوع من المتعة والفرجة والنشاط، وكذلك من أجل أن نجدهم معنا في السنة المقبلة إن شاء الله. إذن أترككم مع المبدعين إن شاء الله، وأتمنى لكم فرجة ممتعة. Ar giwn nṭalab imik n tcjɛat bzzaf bzzaf i inbgiwn-nx, ad uckan d wtn-d aɣaras bac ad kwn sfrjn. Tanmmirt-nnun, ayt tmazirt-nx, iga-yi ddur amqran ad diwn ḥaḍrx asggwas-ad, asggwas lli nucka-d ar ɣid mac لظروف خاصة ur nḥaḍr. Rix imik n l'ambiance, ur ta nbda nkki d Mass Ɛumar, bad ad inix rad snimmrx s kaygat kra n wassaɣ. Rix l'ambiance n ljumhur, tifrxin, ackid a Mass Ɛumar sɣid. Tanmmirt-nk. Hati timɣarin ad d-ilin nkki, irgazen, Mass Ɛumar. Tanmmirt. Médaillon. Mi ur ta nbdi. الصلاة والسلام على رسول الله. إلى جاه، إلى جاه سيدنا محمد. الله مع الجاه العالي. Tarzzift-ad inu tga i marra ayt tmazirt-nx, ayt tmazirt n Tabya n Iɣil, tga zun tamazirt inu. Crkx lxir d mnck n wassaɣn. Riɣ ad snimmrx gma Ɛumar lli d-igan asrag ad ḥaḍrx didun ɣ unḍaḍ-anni ula ɣ unḍaḍ-anni waxxa ur nḥaḍir. Hati nucka-d ar ɣid, walaynni لظروف خاصة nurri. Ɣ usggwas-ad insisti xf Mass Ɛumar, i insisti ula ntta, ad nḥaḍr nfl lprogram-nx awd nkni ɣ Iɣil n Uɣu, nfl-t-in nkmml, ur ta ikmmil, nackid darun. Mayad إن دل على دل أن yat tmazirt a nga. Tanmmirt-nnun. Rad snimmrx awd amslay n tmsmunt n Tabya n Iɣil, gmatnx Awzal Lḥusin, tanmmirt-ns bahra bahra irɣan, ntta ula iɛrrimn marra, ayyuz-nsn, ayyuz-nsn, ayyuz-nsn. Irɣuḍ-awn Ṛebbi s iɛrrimn-ad lli ɣurn illan. Irɣuḍ-awn Ṛebbi s acku da ttinin mddn tamunt ay tṛẓan mi yan usatur. Ɣikan rad snimmrx aytmatn inu ɛzzanin, gma Hicam Kacir ula gma Muḥmmad Jburi, tanmmirt-nnun بكل صراحة, waxxa ur awn tbiddm didi ɣ lḥayat inu lxaṣṣa, tanmmirt-nnun bahra bahra irɣan. Ur ta nmmatti s tnḍḍamt-nx, tanḍḍamt-nx tga izawarn, ɣikad الجدل، الشعر الجدلي. Rix timɣarin didi nkki, irgazn gma Ɛumar. Tanḍḍamt-ad tga s wassaɣ Azawar. بسم الله gma Ɛumar. Yalla, ḥaqqan ad nkcm ɣ lmawḍuɛ, acku xta tsḍurḍur kni bayni. Lmuhim, tanḍḍamt nga s ism Azawar. Ay bdix akkn daxn ṣrf ay waliwn, wi d-igan wi lḥubb is ax is ayafus. Ra km saqsax a Nura, f Ṛebbi sllam as nnix. Is a ta trit nkki dima nsmun ussan? Is a ta trit nkki dima nsmun ussan? Ad iyi-tdawat tiggas i tasa-nnaɣ. Ar afkax lwijab n ma s iyi-tnnit. Ur tttun gmatun Ɛumar. Hakka was bu tayri iserreḥ-as d iles ula nttan. Yutti-d taɣikki f imlali tjlu-yas lḥil. Ay yutti-d taɣikki f imlali tjlu-yas lḥil. Tjla-yas tayri lqbel tarkat n tilli. Tmlali tafukt ityagas ur ssen mani ran. Tmlali tafukt ityagas ur ssen mani ran. Nugm nit ɣ waggas n iqenḍarn ay lliɣ rmix. Ad nzayd aṭṭan n tayri ay s nttuham ula nttat. Ad nzayd aṭṭan n tayri ay s nttuham ula nttat. Ishel nnix ad ẓrx lwajb n ma s aɣ d nnan. Imanawn mur akk yadlli gini tamunt ur a gani tjmmat. Ishel nnix ad ẓrx lwajb n ma s aɣ d nnan. Imanawn mur akk yadlli gini tamunt ur a gani tjmmat. Mani ɣ issn wanawn mi lḥubb s alaga t id minin. Lḥubb yura t id Ṛebbi f iẓnukad ntnt id tizbirin. Iɣ nk a ẓrix iẓulan wallen nsn uln xar berrin. Wallah ar ixijlu mani rix, ijlu ma d usiɣ. Awal nna ra sn d sflideɣ ur ihul s awal at ukan. Anaw nnun ur akk iḥtajja yan a yi t immalan. A bnnaqs n tamunt n ifis, bnnaqs n wawal. A bnnaqs n tamunt n ifis, bnnaqs n wawal. Ad nit yili wayyur ɣ tamant, ḍufn sul imanar. Ad nit yili wayyur ɣ tamant, ḍufn sul imanar. Atan ir tnna muynna tamunt tfka s afus. Amac ɣass ad tmnaggar min d ixs, tɣuy awn tirmt. Amac ɣass ad tmnaggar min d ixs, tɣuy awn tirmt. Ur igi ṭṭnẓ a k giɣ a nssa layal. Ur jji giɣ ssbab n kra fell-i yallan. Talɛaqlt iwn timẓẓin ur ad tissanmt lxir. Ama tcuggar ad ax igan sul issufuy-aɣ. Da nit nffal ijddign ɣilli ɣ ad tilin, ar nttazzal s ufrẓiẓ imɣin ɣ waman rkanin. Ẓrat awal imi imqqur lɛaql ɣ d nttan ar isawal. Nɣal imili s d ifalan tasmi ka ɣasn iḥrc ufus. Nɣal imili s tasmi d ifalan ka ɣasn iḥrc ufus. Azziɣ d ula qryan yumẓ gisn imikatin. Azziɣ d ula qryan yumẓ gisn imikatin. Yusi-d akk lbarud ar tasn ikkat. Amac imi knt ɣirḍmt mẓẓin ur a yi ssiḥilnt. Amac imi knt ɣirḍmt mẓẓin ur a yi ssiḥilnt. Wala tiqlit iɣ iyi bbint ur akk ran alla afus. Wala tiqlit iɣ iyi bbint ur akk ran alla afus. Sanaɣ kun gis barkat lxaṭr. Lḥaṣul ɣayad n mi iga xlu nekk ad t-innan. Iɣ irẓm adlis-nni timẓẓi ara imis ḥaca wussan. Lḥaṣul ɣayad n mi iga xlu nekk ad t-innan. Iɣ irẓm adlis-nni timẓẓi ara imis ḥaca wussan. Meqqar ur dars ixf illi dars ɣilli s annikkat. Meqqar ur dars ixf illi dars ɣilli s annikkat. Wanna nusi xaṣṣat uḍbib iɣ akk ur immus. At illi ccad n tazart ka ur igin ma ineqqayan. At illi ccad n tazart ka ur igin ma ineqqayan. Iɣ yat kecment yan azzar meskin ar itterfufun. Anufl kiyyin ka ɣ iyi tbayin tmitar-nnes. Mac ur tqṣudn, ufiɣ awn as asafar. Ayat lbit x 36 ula itkrafn buya Ɛumar Rwanak. Ayat lbit x 36 ula itkrafn buya Ɛumar Rwanak. At illi ccad tḥegrm, ntta tara kullu issumn idamn i tasannunt. I tasannunt. At illi ccad tḥegrm, ntta tara kullu issumn idamn i tasannunt. Iṛebba imta tifrax, ara imt yan lkas n waman, a srs nslil ifassn, imma nɣ a srs nqemcic. Iṛebba imta tifrax, ara imt yan lkas n waman, a srs nslil ifassn, imma nɣ a srs nqemcic. على الحساب. حمزة السيد. Issent akk ayt tmazirt ma mmu yallayan. Da d irẓem yan izgaren ad rnt ur issiḥil yan. Rẓemɣ-d nekki uselluf ad meẓẓin ar issiḥil. Da d irẓem yan izgaren ad rnt ur issiḥil yan. Rẓemɣ-d nekki uselluf ad meẓẓin ar issiḥil. Ama ccurax akk ihul nessn asafar-ns, meqqar ad ax igelleb lxaṭr-inu rad t-iniɣ, rad d-asiɣ sin iḍuḍan ad nx nsfid nsers. Wallah ar iyi-tṣmit, sella, tukiz akk tasa-nu s lxuf. Wallah ar iyi-tṣmit, sella, tukiz akk tasa-nu s lxuf. Tanemmirt gma Hicham. Wallah ar iyi-tṣṣmiḍ fell-a, tukid akk tasa-nu f lxuf. Aywar ar d kullu ma nn-iḥḍan ɣ tasa-nnun? Imma nga-yak taẓẓit n wanɣa a igellin trfuf-nm. Imma nga-yak taẓẓit n wanɣa a igellin trfuf-nm. I Ṛebbi adlli s d anaw-nk a rad acrukaɣ lḥayat. Anaw-nk yuf-i akka burx ma mu t-nriɣ. Wala d gar amut ad dis ncrukaɣ lḥayat. Anaw-nk yuf-i akka burx ma mu t-nriɣ. Wala d gar amut ad dis njlux lḥayat. Hannat anaw-nm ibur ma imsul iṭṭln. Hannat anaw-nm ibur ma imsul iṭṭln. Anaw-nm a yili ɣ ixf-nm iṣṭaf illi-s. Yak ur am-ibayn iddis n simi wi xarraf, ma ɣ yadlli darm iḍuḍan, ma ɣ imil ssayl lxazm. Ma ɣ yadlli darm iḍuḍan, ma ɣ imil ssayl lxazm. Han mya bla km ad anɣ ukan issutl, yak iḥya-km Ṛebbi aylliɣ aɣ sḥucc ɣ lfrḥ-nx. Alḥamdulillah. Yak ur awn-bidɣ f tasa, yak ur iyi-tusim. Akiyyi kas ad tqqlx ad di-tluḥm taqqayin. Rad awn-skrx taɣuri sul nḥuc-awn. Afad ad k-ẓrx ma tga xtad lli ra fell-ak iqbl trḍu s unfl-nnun. Ssurf-iyi a ultma Nadya. Afad ad k-ẓrx ma tga xtad lli ra fell-ak iqbl trḍu s unfl-nnun. Anaw-nk ur akk ra nga ɣafus ad dis nsllmx. Anaw-nk ur akk ra nga ɣafus ad dis nsllmx. Is da gis-n ig lxatm mqqar is wala lufat. Is da gis-n ig lxatm mqqar is wala lufat. I Ṛebbi a Nura samḥ-aɣ is alli dim hdrx. Ad akk ur samnt imi-nu ula ma t-sis bdrx. Lɛaql irṣan illa darm, awal aduln xas t-id-nnix. Ur ra sar ttux ussan ifulkin lli dim zrix. Ismun-ax lxir lɛib ur jju tgim ẓrix. Ma ɣ jju gi tẓrit lɛib lɛar mlax ma gi t-id-tẓrit. Lḥaqq iḥubba-t Ṛebbi ntta ka rad inix. Lɛib ur jju t-ngi ur nẓrix mqqar s yan imik. Wala nkrs t-ngi ur Ṛebbi nsfa ul-nx. Ur illi bla inna gma iskr gma. Nasi kun ɣud isammasn tamnt. Lḥaṣul, ul-nni kan taggat yan trit irak, amma yan tugit iga muḥal ak-irin. Iwa da nxidum Ṛebbi iga xil tinut-isns, iga xas krf yuḍar ula sul afus. Assi sul lkmx ɣida ur igin ad tlkmx, nga lmskin-inu ɛic xur-i xaṣṣayat, ntabɛa larzaq-inu lɣrba s ay-ittawin, ar ax-inqqa umarg n tmazirt-inu ma tlxas. Ha lɛar n maddarun iɛzzan anfat igar aɣaras. Gat awi zud iḍuḍan, a ur ifl yan gmas. Ha lɛar n maddarun iɛzzan anfat igar aɣaras. Tubat awi tubat ixtra ma iḥuddu lbas. Ha lɛar n maddarun iɛzzan anfat igar aɣaras. Amnat awi s Ṛebbi waḥdut ur iṭṭaf gmas. Tanmmirt nnun, tanmmirt nnun bahra, bahra, bahra irxan.